สวัสดีค่ะอาจารย์วรรณวลีคำพันธ์อาจารย์ประจำสาขาวิชาดนตรีรายวิชาชีวิตกับดนตรีในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อดนตรีที่ใช้ในวิถีชีวิตของคนไทยในปัจจุบันตั้งแต่เกิดจนตายการเลือกใช้วงดนตรีให้ถูกต้องและเหมาะสมมาร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันในบทเรียนได้เลยค่ะค่ะสำหรับหัวข้อต่อไปนะคะเรามาทำความรู้จักกับดนตรีในอีกมิติหนึ่งนะคะในเรื่องของดนตรีกับชีวิตในหัวข้อการนำดนตรีไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นขัดเกลาจิตใจและความเป็นมนุษย์ค่ะสำหรับหัวข้อต่อไปนะคะในเรื่องของดนตรีกับชีวิตคือหัวข้อการนำดนตรีไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นขัดเกลาจิตใจและความเป็นมนุษย์ในเรื่องของการนำดนตรีไปใช้นั้นเราสามารถแบ่งออกได้เป็น3มิติใหญ่ๆด้วยกันนะคะในมิติแรกคือดนตรีกับพิธีกรรมทางศาสนามนุษย์รู้จักใช้เสียงร้องเพื่ออ้อนวอนสิ่งลี้ลับมาตั้งแต่โบราณกาลนะคะเมื่อมีศาสนาเกิดขึ้นโดยเฉพาะศาสนาคริสต์เป็นศาสนาที่ใช้ดนตรีประกอบพิธีกรรมอย่างหลากหลายเป็นจริงเป็นจังเลยโดยเชื่อว่าดนตรีนั้นที่สร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์เป็นสื่ออันทรงพลังสามารถยกระดับจิตวิญญาณให้สามารถเข้าถึงพระผู้เป็นเจ้าได้ดนตรีในคริสตจักรจึงไม่ใช่ดนตรีเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงเพียงอย่างเดียวแต่เป็นการเตรียมคนที่จะรับพระคำของพระเจ้าในบรรยากาศแห่งการนมัสการนั้นนะคะเป็นการถักทอความรักไปด้วยกันพระคัมภีร์ได้กล่าวถึงดนตรีเอาไว้มากกว่า800ครั้งแสดงว่าพระเจ้าทรงให้ความสำคัญต่อดนตรีในพระคัมภีร์กล่าวว่าลงปรนนิบัติพระเจ้าด้วยความยินดีจงเข้ามาเฝ้าพระองค์ด้วยการร้องเพลงคริสตจักรทั่วโลกไม่มีข้อยกเว้นที่จะต้องไปเข้าเฝ้าพระองค์พร้อมคำสรรเสริญและเสียงเพลงบทเพลงศักดิ์สิทธิ์แต่ละบทที่ใช้ขับร้องเป็นองค์ประกอบที่จะขาดไม่ได้เลยในพิธีกรรมดนตรียังเป็นสิ่งจำเป็นที่ช่วยส่งเสริมพิธีกรรมให้มีความสง่างามเกิดความหมายที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นทั้งช่วยให้ผู้คนทั้งช่วยให้สัตบุรุษหรือคริสตศาสนิกชนมาร่วมชุมนุมได้แสดงออกและแบ่งปันความเชื่อภายในจิตใจช่วยส่งเสริมเพิ่มพูนความเชื่อในตนเองให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นต่อไปเป็นคลิปตัวอย่างดนตรีประกอบพิธีกรรมทางศาสนาค่ะ
สำหรับมิติถัดมานะคะคือเรื่องดนตรีกับการศึกษามีนักปราชญ์ชาวกรีกคนสำคัญท่านหนึ่งอริสโตเติลนะคะได้ให้ทัศนะเกี่ยวกับดนตรีไว้ว่าดนตรีเรียนแบบอารมณ์ต่างๆของมนุษย์เมื่อมนุษย์ได้ยินดนตรีซึ่งเรียนแบบอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งก็จะเกิดความรู้สึกคล้อยตามไปด้วยการฟังดนตรีที่กระตุ้นอารมณ์ฝ่ายต่ำบ่อยๆนั้นผู้ที่ฟังนั้นก็จะพลอยมีจิตใจที่ตกต่ำไปด้วยแต่ในทางกลับกันค่ะการฟังดนตรีที่ช่วยยกระดับจิตใจจะทำให้เป็นผู้มีจิตใจงดงามเพลโตปราชญ์อีกท่านหนึ่งยังได้กล่าวไว้ว่าดนตรีเป็นสื่อการศึกษาที่มีพลังมากที่สุดเพราะดนตรีมีศักยภาพที่จะนำเข้าไปสู่จิตวิญญาณภายในเหนือสิ่งอื่นจากแนวคิดดังกล่าวมีผลทำให้การสร้างระบบการเมืองการศึกษาและสังคมของชาวกรีกโบราณนั้นต้องอาศัยดนตรีเป็นเครื่องมือในการช่วยกล่อมเกลาจิตใจรวมทั้งการสร้างพลเมืองให้มีคุณภาพตามอุดมคติดนตรีจึงมีอยู่ในหลักสูตรการศึกษาของกรีกมาแต่โบราณซึ่งในหลักสูตรจะประกอบไปด้วยวิชาพละศึกษาและวิชาดนตรีในสัดส่วนที่พอเหมาะพอเจาะหรือว่าเหมาะสมกันเพื่อเป็นการฝึกร่างกายให้แข็งแรงและก็มีจิตใจที่งดงามควบคู่กันไปด้วยนะคะดังคำกล่าวที่ว่าจิตใจที่สดใสอยู่ในร่างกายที่แข็งแรงในปัจจุบันนะคะประเทศต่างๆทั่วโลกได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาดนตรีในทุกระดับตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงระดับอุดมศึกษามีงานวิจัยหลายเล่มยืนยันว่าดนตรีเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยพัฒนาการเรียนรู้และการเกิดผลสำฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้นได้เนื่องจากดนตรีมีคุณลักษณะที่เอื้อต่อการสอนมากมายเช่นทำให้เกิดความสนุกสนานสร้างสีสันให้กับบทเรียนสร้างบรรยากาศการเรียนรู้กิจกรรมการเรียนการสอนทำให้มีชีวิตชีวามากขึ้นและก่อให้เกิดแรงบันดาลใจและจูงใจเกิดความคิดสร้างสรรค์และสร้างจินตนาการให้กับผู้เรียนในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 20ประเทศสหรัฐอเมริกาได้รับรองวิชาดนตรีให้อยู่ในหลักสูตรการศึกษาของชาติคำว่าดนตรีศึกษาหรือว่า Music Education จึงเป็นคำที่องค์กรการศึกษาของอเมริกานั้นใช้เพื่อเน้นความสำคัญของวิชาดนตรีที่จะต้องประกอบอยู่ในหมวดการศึกษาทั่วไปซึ่งในระยะแรกเนี่ยการเรียนการสอนมุ่งเน้นไปที่เป้าหมาย2ประการคือความสามารถในการอ่านโน้ตและการขับร้องต่อมาได้เพิ่มการเรียนดนตรีภาคปฏิบัติในเรื่องของความซาบซึ้งทางดนตรีและความเข้าใจในเนื้อหาสาระของดนตรีเข้าไปในจุดประสงค์ของการสอนด้วยเพื่อให้คุณค่าของดนตรีมีความสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายทางการศึกษากล่าวคือพัฒนาร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจพัฒนาความรู้ความคิดทักษะเจตคติการเสริมสร้างลักษณะนิสัยรสนิยมและสุนทรียภาพสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตและในช่วง10ปีสุดท้ายของคริสตศตวรรษที่20มีการปฏิรูปการศึกษาอย่างกว้างขวางมีการกำหนดมาตรฐานแห่งชาติในการจัดการศึกษาซึ่งการจัดการเรียนการสอนดนตรีได้มุ่งเน้นไปที่ผลของกระบวนการทางความคิดสร้างสรรค์เพื่อนำไปใช้แก้ปัญหาการสร้างจินตนาการการตั้งคำถามการสร้างแนวคิดใหม่ๆมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์รวมทั้งการนำประสบการณ์ทางดนตรีไปประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคมอันนี้เป็นดนตรีที่เข้าไปมีบทบาทในการศึกษาจนเกิดเป็นหลักสูตรดนตรีศึกษาขึ้นนะคะต่อไปเป็นดนตรีที่ใช้บำบัดรักษาโรคค่ะ Thank you, ladies and gentlemen. I've asked if the lights could be lifted for this session, and David Glover agreed. And the reason, thank you very much, is I like to see the whites of your eyes. And I like to see you as my class. I hope you've all made the connection that music is an incredibly important part of what has been happening today. We started with the didgeridoo, an improvisation on this extraordinary instrument. We then saw a film that had been put together showing how TEDx was set up, and music actually made that film work.
Without music, that film would have been a very different film. We then saw The Rabbit, that had music, a tragic end for the rabbit, but nonetheless music. And then we have had Synergy, whose piece, their percussion piece, was an improvised piece. I spoke to Brie afterwards and I said, that's clearly improvised. And she said, yes, we work on a particular pattern. We take that pattern and every time we perform that piece, we do it differently. And then we had a string quartet, which included amplified sounds with improvisation, structures on which other structures had been imposed. This is the creative process. This is the process which starts with an idea which comes from the imagination, the musical imagination. And when the musical imagination is ignited in a group circumstance, we have the most extraordinary power to change lives with music and to involve people in music. And it should start with very, very, very young children, not teenagers. Not that it's you can't start. I've taught teenagers who have had their first experience with music as teenagers. But my view is that all of that improvisation, all of that creativity you saw on the stage today is the right of every child, no matter where and no matter what the circumstance. Every child, I believe, should have access to properly taught music in the hands of a properly taught teacher. And it can start in the simplest way. Music is an oral art. And when I talk about music, I define it as sound organized in some way, passing through time. With children, we begin with imitation, the most powerful way of teaching. And if you don't mind becoming 3-year-olds, just for a minute, I promise you, a minute, I'll make my point. I'm going to clap a pattern. I want you to clap it back. You're clearly not 3, but here's another one. What you'll notice is you accelerate, you get louder, and you don't actually do the pattern properly. Now, which means you are educable. You can be taught. When you do that with children, what you are doing is you're engaging them in their first oral experience. They need to listen, and as a result of the listening, they repeat, and it requires focus. When this happens, and we take a very simple nursery rhyme, and we say, with children, we go, Humpty Dumpty sat on the wall, Humpty Dumpty had a great fall. We do this little pattern. I frequently say to the children, very young children, who can do a different pattern? Child 1 puts hand up and goes, Humpty Dumpty sat on the wall. I say, thank you very much. Who can do a different pattern? Humpty Dumpty sat. And then the next child will say, when will this be over? All teaching is an act of faith. And with children, the idea that repetition and putting them in the circumstance of offering ideas is vital. Music is important for the following reasons. It is abstract. It doesn't mean anything outside itself. But when we play a sound, you can interpret that sound as you wish. I'm going to go to the TEDx Steinway. And it is a Steinway. David Glover sampled his Steinway, and I'm going to play some sounds. Those sounds are abstract. They mean nothing other than themselves. If I then say, I'm going to play a composition, and it's called something,
I want you to imagine what this composition might be called. Does anyone have an idea of what that composition might be called? Probably highly forgettable. But in each person, that sort of music, any music, will evoke a different response. Music does not describe, music does not narrate, music does not tell stories. Music evokes, music suggests, music implies, and music opens up the mind of a child in an extraordinary way. And I want to give you some ideas on that, back to the Steinway. These three pieces deal with night. Clair de Lune of Debussy. A little night music of Mozart. The Moonlight Sonata of Beethoven. They have nothing to do with night whatsoever. The title is simply a way in. But this abstraction about music is what offers a child the chance to move into a really special world of thinking. And we get children, therefore, to try to understand that the most important thing about music is to make your own music. Children must make their own music. It is not that they shouldn't reproduce music, but they must make their own. And they make it best through singing. That every child, given normal circumstances, has the capacity to sing. You all have the capacity to sing. Shall we test that? Yes, we shall. I'll give you a little phrase, and I'd like you to sing it back. La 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 la. La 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 la. Pitch better than rhythm for you lot. Very good. Now, what about if I give you a little pattern here, like foot, hand, foot, hand. Just try that, foot, hand, and then sing this back. La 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 la. La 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 la. Now sing the whole thing from the beginning. Go. Exactly. When in doubt, improvise. All right? Through singing is how we engage every child. Through singing is how we teach children to be literate, to read and write. Through singing is how we teach children to analyse. I was working with a group of first grade girls, and we were doing a song about patty cake, and I had the pitch on the board. Not they could read the pitch, but I believe they should confront the example. And throughout the lesson, we do numbers of activities. And at one stage, I said to them, let's look at the song on the board. What do you notice? And they said, one put a hand up and said, it goes up. And I said, it goes down. This little bright button at the end of the line said, well, there are crotchets and minims in that song. And everyone else in the class went, oh. So at the end of the lesson, I like to make a summary. What have we done? It's very important for me to find out what we have done. So all sitting on the floor, I'm sitting there with it, and I said, what did we do today? Nothing. That's a very common response, nothing. We just jumped, or we clapped, and we sang. And they went through, I finally got out what they did, and this one put a hand up and said, well, we learnt about crotchets and minims, but I had to teach it. What was interesting was watching the kids go, yeah, that's true.
so the next day, another song is on the board. And all these lessons are being videoed, they're being taped. Another song on the board, we're observing the notation. And at the end of the lesson, I bring them all together. And I said, now, what do you notice about the notation today, the pattern? It goes up, it goes down, it does this. And she was sitting right there, and she looked up at me and she said, they haven't got a clue. Which was tolerated by the rest of the class, that concept. They probably agreed. With music, you open up the mind of a child in a very special way. Different from drama, different from dance, different from visual arts. There was a movement which said all the arts work the same way. When we went through the touchy-feely 60s. That is simply not true. The arts function in different ways, and music, in my view, is at the top of the food chain. The drama people tend not to agree with me on that, but I also put dance in there. But what I want to say is that the power of the creative thought transferred from music to all other areas of learning is hugely potent. The evidence, the neurological evidence for music is in a spectacular way. That's a bonus. Music is worth teaching for its own sake. It is worth teaching because it is good. It is worth teaching because it is unique. It is worth teaching because it empowers children spectacularly. And when you get a 5th grade boy who comes up with a piece of music and says, look, I made this myself, with that sort of threat, you know it's working. Thank you.我们现在呢，主要集中在3个教学法，分别是瑞士的 Dark-Croz、匈牙利的扩大语教学法以及德国的 Orff 教学法。Dark-Croz 是一个和声老师，他是一个弹钢琴的，他本人并没有舞蹈上面的经历，但是他提出了体态律动教学法，讲的是什么呢？用你的全身去感受音乐，去演奏音乐。他本人提出说，节奏我要靠行走能够感受到。通过行走，它让你整个身体都感受到现在的速度是什么。那么，它也用整个身体的高低的这些 level 这些层面的变化，来知道旋律的上行和下行，是让你在演奏之前有很长一段时间用你的全身体去感受。Dark-Croz 它从头到底它都是在行走，它都是在用类似于舞蹈的方式去感受音乐。真的，你要成为一个很好的演奏家，其实是要调动你整个身体的。我请我们所有的小朋友看我这根丝巾，当我这根丝巾掉在地上的那一瞬间，请你嘴巴里唱，嘣。对于小朋友来说，
不是马上让他们看到我们传统意义上的那些乐器，我可能用一些普通生活当中的东西，甚至用一些玩具或者是教具来引导他们把生活里的那些声音和音乐之间建立一个联系。所以针对小朋友的话，我的入手并不是说一开始就让你看到音乐在哪里的。一开始可能我们只是看到丝巾，我看到软的那个海绵球，可能他们在一段时间当中根本就没有意识到这个是音乐，但是事实上这种音乐已经潜移默化地渗透到他们这些教学的环节当中，通过生活上的很多声音的性质，然后让他们联系到在音乐当中有长音啊、短音啊等等。所以小年龄的小朋友可能并不在第一时间让他们觉得那是音乐的东西，它需要有一段时间的架构。对于大一点的孩子来说，第一个是要他理解音乐本身，理解音乐的内涵更多一些，在他的现有的音乐经验的这个基础上来做一些风格上的或者大结构上面、曲式上面的变化。那么我们还有20分钟，马上就要到下一个学校了。那么我们非常期待一会儿在班级上，我们的高中的同学能够出现怎么样一个音乐的一种体验感受的一个课程。这两种方法，我觉得对我们中国的孩子都是非常有帮助的，他们也很喜欢。其实也就是说 ，ORF 教学方法非常重要的是原本性。第一个层面是以音乐元素作为本体的教学，不是游戏，游戏只是一个载体，它通过游戏的方式再教很多音乐的感知能力。我们会发现，不是小朋友才愿意玩游戏的，成年人、老年人，每个人都喜欢玩。所以在 Orpheus 或者 Dark Chords 或者 Golden Linear Theory 里面，我们就会发现真正意义上 play 的 music 是存在的。它不是说我演奏这个作品，我是在玩，我是在投入我的热情在里面参与的。好，现在我有个要求，我们请大家重复2次。5、6、盖走。来啦！然后这本书呢，我有可能加在这儿，就是讲到 Crows 的一个起源，而不是从它政治和历史背景开始讲了，就是讲它的一个起源。它跟陈老师是我们音教系的这个音乐教学法专业的教师，他在幼儿园啊，还有中小学都一直在跟孩子们接触。那么他是真正的把他自己学到的教学法的知识呢，是付诸到实践里面去的。陈老师的这本《音乐教学法教程》这个书出版以后呢，在几年的时间内，我们有5次的重印，说明这本书对于在校的音乐教育专业的老师和学生，以及在一线工作的幼儿园、中小学的老师来说，都是非常非常需要的一本书。经常有人问我们中国有没有本土的教学法？我只能说，我们中国有我们本土的教学方式。教学法它是一个 system， 它是一个体系上的东西，它有核心的这个理念，有很多实践去支撑它，有很多教材去实现它。它能够影响很多人，我觉得这才称得上是一个教学法。Orff Dark Chords 它一种方法，我们可以借鉴人家用身体的高度的这种方法来体现旋律的高低，但是我可以唱的是中国的民歌，可以借鉴别人的这种手段，但并不照搬。我觉得宏伟的目标是希望建立我们自己中国自己的本土的教学方法，这个理念
不是原本性，也不是题材掠夺，是能够提出一个对于我们本土的孩子有帮助的、真正颠覆我们传统教学模式的这样一个理念出现。所以要在实践的过程当中去摸索哪一种方法更合适我们自己的孩子。当然，希望像我和一些同仁们能够共同去努力。我相信我们是很有这个前景的。希望我们能够有自己的中国式的教学方法出现，那是我最期待的。ต่อไปเป็นมิติของดนตรีกับสุขภาพจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทำให้เราทราบว่ามนุษย์รู้จักใช้ดนตรีเพื่อการรักษาโรคมาช้านานแล้วชาวฮิบรูโบราณเชื่อว่าดนตรีช่วยรักษาโรคได้ในพระคัมภีร์เก่าได้กล่าวถึงดาวิดกับกษัตริย์ซอลว่าเมื่อวิญญาณชั่วร้ายเข้ามาสิงสถิตในจิตใจของกษัตริย์ซอลหนุ่มดาวิดได้หยิบพิณมาบรรเลงให้กษัตริย์ฟังจนกระทั่งกษัตริย์มีอาการดีขึ้นในที่สุดอาการซึมเศร้าก็หายไปหลักฐานจากพระคัมภีร์นี้อาจถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของวิชาดนตรีบำบัดในระยะแรกๆที่มีการบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรดนตรีมีผลต่อร่างกายและจิตใจทั้งการทำงานของสมองมีการศึกษาค้นคว้าวิจัยมากมายที่แสดงให้เห็นว่าดนตรีบำบัดมีส่วนช่วยปรับสภาพจิตใจให้อยู่ในสภาวะสมดุลผ่อนคลายความตึงเครียดช่วยทำให้นอนหลับง่ายลดความวิตกกังวลเสริมสร้างและพัฒนาทักษะการเรียนรู้และความจำช่วยกระตุ้นประสาทสัมผัสการรับรู้ช่วยเสริมสร้างสมาธิพัฒนาทักษะทางสังคมพัฒนาทักษะการสื่อสารและการใช้ภาษาพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหวลดความตึงตัวของกล้ามเนื้อลดอาการเจ็บปวดจากสาเหตุต่างๆช่วยปรับลดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมสร้างสัมพันธภาพที่ดีในการบำบัดรักษาต่างๆและช่วยเสริมในกระบวนการบำบัดทางจิตเวชได้ด้วยทั้งในด้านการประเมินความรู้สึกสร้างเสริมอารมณ์เชิงบวกการควบคุมตนเองเป็นต้นนะคะดนตรีบำบัดจึงถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการบำบัดรักษาผู้ป่วยช่วยฟื้นฟูสุขภาพพัฒนาสมรรถภาพผู้พิการผู้ป่วยทางจิตเวชและเด็กที่มีความต้องการเป็นพิเศษเนื่องจากชีวิตมนุษย์ยุคปัจจุบันดำเนินไปตามท่ามกลางปัญหาเศรษฐกิจสังคมและการเมืองที่สับสนวุ่นวายนานาประการเลยในโลกแห่งทุนนิยมบริโภคเน้นความเจริญทางด้านวัตถุมากกว่าความเจริญทางด้านจิตใจทำให้ผู้คนเกิดความเครียดกันมากขึ้นเมื่อเครียดกันบ่อยๆโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็มักจะเกิดขึ้นตามมาเช่นโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจเป็นปัญหาสุขภาพเรื้อรังในที่สุดวิธีการคลายเครียดนั้นมีหลากหลายวิธีการแพทย์แผนปัจจุบันนั้นมีวิธีทางเลือก1วิธีที่เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในสังคมปัจจุบันก็คือดนตรีบำบัดซึ่งเป็นการนำเอาดนตรีหรือองค์ประกอบต่างๆของดนตรีนับตั้งแต่จังหวะท่วงทำนองความเข้มของเสียงประสานรวมทั้งเสียงของเครื่องดนตรีชนิดต่างๆมาประยุกต์ใช้ในทางการแพทย์ช่วยบำบัดรักษาได้ทั้งโรคทางกายและทางจิตเวชเสียงเพลงนั้นช่วยทำให้ความดันโลหิตลดลงชีพจรเต้นช้าลงเสียงเพลงช่วยคลายความเจ็บปวดความวิตกกังวลในการคลอดการถอนฟันช่วยรักษาผู้ป่วยที่มีความเครียดแยกตัวออกจากสังคมผู้ป่วยที่มีพฤติกรรมถดถอยเหงาเศร้าทั้งนี้ยังช่วยปรับสภาพจิตใจฟื้นฟูจิตใจให้อยู่ในสภาวะสมดุลช่วยพัฒนาความสามารถของผู้พิการช่วยบำบัดผู้ติดยาเสพติดได้อีกด้วยนะคะการฟังดนตรีจึงเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการคลายเครียดดนตรีที่เลือกสรรแล้วว่ามีคุณภาพจะช่วยกระตุ้นสมองของมนุษย์ให้หลั่งสารเอนโดรฟินหรือสารแห่งความสุขเพิ่มมากขึ้นซึ่งสารตัวนี้จะช่วยสร้างให้ระบบต่างๆภายในร่างกายทำงานได้ดีขึ้นเช่นระบบการไหลเวียนของโลหิตระบบประสาทนอกจากนี้ดนตรียังช่วยทำให้สมองมีการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นช่วยเพิ่มความจำมีพลังความคิดในเชิงสร้างสรรค์กล่าวได้ว่าดนตรีนั้นมีส่วนที่ช่วยทำให้สุขภาพกายและสุขภาพใจของมนุษย์นั้น
สมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะเมื่อเราเข้าใจและรู้จักดนตรีในทั้ง3มิติที่อาจารย์ได้อธิบายเข้าไปในเบื้องต้นนะคะต่อไปอยากให้นักศึกษาเนี่ยร่วมกันอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในเรื่องการนำดนตรีไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นว่ามันมีการขัดเกลาจิตใจความเป็นมนุษย์ของเราอย่างไรโดยวิเคราะห์จากวิถีชีวิตประจำวันและแนวทางการใช้ประโยชน์จากดนตรีตามแต่บริบทของแต่ละบุคคลค่ะ Hi, my name is Amy Standridge, and I'm a board-certified music therapist and owner of Oaksong Music Therapy and Consulting Services here in San Antonio. I've been a music therapist since the year 2000. I have a master's degree in music therapy from Colorado State University and a master's degree in music education from the University of Texas at Austin. Music therapy is a clinical and evidence-based use of music interventions to bring about functional change. Music therapy takes place within a relationship between an individual or group and a qualified music therapist. A music therapist who is qualified has been through an educational program for music therapy, as well as a six-month clinical internship and a certification by the Certification Board of Music Therapists. All that to say is there's a considerable amount of training and education to be a music therapist. Now, that does not mean that you can't use music at home with your loved ones. Part of my work as a music therapist in San Antonio is doing music therapy groups at senior living communities. And so I get to go out and work with a group of seniors, usually with Alzheimer's and related dementias. And we use music participation and listening and singing and playing and dancing together. So music therapy is more than just the music therapist coming in and playing music for the clientele. So in a typical music therapy session, we will start with a hello song, the same song every week, so people understand that we're beginning our group. And then we'll typically move into some singing of some familiar songs and move on to some more energetic activities using instruments or props or movement to music. But the main focus of our sessions is live music making. It's not music therapist as entertainer. And so there's a reason why we use music to make improvements in older adulthood, and in particular with dementia. And that is because music is processed globally in the brain. If you think about what goes into a music experience, we don't just sit like a bump on a log and listen. We're engaging in more ways than that. Sometimes we tap our toes, sometimes we sing along. Our brain is processing music on different levels. It is a whole brain activity that involves listening, which involves one area of the brain, and moving, which involves another area of the brain, and motion and senses, which involves another area of the brain. And this is why music is so effective. So the first thing we typically do in a music therapy group is group singing of familiar tunes. My favorite to use is You Are My Sunshine. It's really a class favorite. It's something that everybody knows. And what we have found is that, what research has found is that music continues to be processed and even into middle to late stages of dementia. And so that means sometimes a person, if they can't speak in a sentence, can still sing a song. Sometimes people can still sing an aria that they learned when they were young. And a lot of times, if we don't know the music, remember the lyrics, we can still sing along, we can hum along. Research has also shown that group singing can decrease the stress hormones in the brain and can increase feel-good hormones such as oxytocin. In addition to the brain changes that happen in terms of hormone and mood when we're singing, is increased communication. Sometimes singing a song will bring back memories that have long since been forgotten. And that's a really beautiful thing that happens in a music therapy session. And again, I'm speaking in this video more of the theoretical background of music therapy, and in another video in this series, I will give more examples and use some instruments and show you how you can use music at home. In a typical music therapy group, after we've oriented to the situation by a hello song, is some group singing of familiar tunes.
And what I find is that occasionally a person in the group who's very quiet beforehand will light up when they start hearing their favorite song. And at first they might not sing along, and that's okay. It takes a while to warm up, and that's why we do singing at the very beginning. It's something that everybody has access to in their memories, especially with familiar music. And so we'll sing You Are My Sunshine, and I'll look around the room and a couple people will be singing. And then we'll sing the verse again, we'll repeat it, because we need to be able to repeat the information several times to really get people warmed up and engaged. As a musician, sometimes I think we're doing this again, this is getting boring, but usually for my clientele and my group, they're just getting warmed up. So I'll sing the same verse over and over again, and we'll get more participation as time goes on. I have one particular client who, when I come into the group, she's usually sitting in her chair with her eyes closed, and it takes a while, and I sing to her anyway, even though I'm not sure she's sleeping or if she's still alert. I'm going to sing to her anyway, so I come right up into her and I'll tap on her leg and engage her, and then without fail she opens up her eyes and starts singing along. Sometimes it's just la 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 or making a sound ah, but it's still singing, it still counts. Singing is a really great way to initiate and to improve that communication, to get that flowing. And then eventually she'll start talking, so that's really lovely. So we've talked about singing with music, what happens to your brain when you're singing music. And so, but music is not only singing. Another thing we do in our groups is movement to music. I typically don't use a lot of recorded music in my sessions because live music is just more engaging. But for movement to music activities, a lot of times we will use recorded music. So I'll have a theme. In this case, my next theme coming up is football and marching band. So I'll look up some theme songs and download something from YouTube in terms of a theme song. And we'll do some movement. We'll start with tapping toes, we'll tap heels, we'll march in place, and then we get into some upper extremity movement too. And what the research has shown is that music and rhythm primes the motor system for movement. If you think about when you're sitting quietly in your home and a dog or something knocks something over onto the floor, you startle. You don't hear the noise and then think about it and go, I'm supposed to be scared, and then startle. It's an automatic response. And so the same thing happens with music. It's an automatic response to movement. Some people will move more than others because everybody's at a different stage of dementia and physical functioning in my groups. But without fail, people will be tapping their toes, tapping their hands, clapping to a beat. Music makes movement more fun. It's more interesting to tap your toes to a beat than it is to do an exercise, at least in my personal experience. When you go to the gym, you typically have recorded music in your ear. It keeps you motivated. And so as we age and we need to stay moving, music is the perfect complement to that. Research has also shown that in Parkinson's disease and other neurological disorders, that the rhythmic function of music actually improves gait significantly. And again, this is precognitive. I've seen this work with individuals who have Alzheimer's and related dementias and have had a stroke and have had different physical disabilities that respond to this gait and to the function of music to improve gait. And again, this is precognitive, it just happens. If you think about it too much, it doesn't work. If you don't think about it, it works. So for example, you may have seen a video that has been going around on YouTube or Facebook if you do social media. That's a physical therapist walking with an individual who has Parkinson's disease and finds that when she plays music for him while he walks, his gait stabilizes. He's better able to initiate gait. He's better able to facilitate changes in surfaces. When you go from carpet to hard floor, it's the rhythmic function of music gets your motor system primed for that gait. So there's actually a lot of great research about this that maybe in a future video we can talk about more fully. But what we have found, the research shows that the rhythmic function of music significantly improves gait in older adults. This can decrease fall risk, it can make us happier, healthier, and able to exercise longer. Being on our feet is so important. We've talked about now how our brain engages with singing. We've talked about how music can help with movement. And the third thing is that we typically do in a music therapy group is instrument play. I brought some instruments with me today. In a later video, I'll give more examples on how to use those instruments.
But what we find is the research has shown that the vibrotactile responses in individuals with late-stage dementia stays intact very late. So if you have a drum seated in your lap that you're playing, those vibrations are being internalized. It's much more salient and understandable than if you are listening to or watching somebody else play an instrument. So when we're playing instruments, we're listening to music, we're engaging with it, our mood is lifted, we're exercising more, and we're also planning movements. So I am going to use an instrument. I was going to wait, but I'm going to use some instruments just to kind of show you. So this is just a basic tambourine that I bought at Five and Below. It costs $3. It's perfectly lovely. And so if I were to play this with my hand, I'm hearing the music. I'm also using my body. I'm using my hand to strike the tambourine. It's not hard. You can do it. You can pick one of these up and start today. But if I have this instrument in my lap, and I'm tapping it in my lap, or somebody else is sitting across from me, tapping the instrument, I'm also getting all of those vibrations through my legs, up through my torso, into my brain. Again, a multi-sensory way to experience music. So that's why that's why I use instruments with my older adults. And they're fun. You know, it's interesting when I pass them out occasionally and someone will initially say no, because we're asking them to try a lot of new things. That's okay. I'll come around again. I had a situation where I did a drumming activity with a memory care unit, and I gave a drum and a mallet to one client, and I gave a shaker or something, just a very simple egg shaker, to another client. And when I circled back around, because I'm moving around the room, Mr. M was holding the drum, Mrs. P had the mallet, and she was hitting the mallet. So they were working together, they were interacting, they were making choices. The egg shaker was no place to be seen. And both of them are experiencing the benefits of movement to music, hearing music, and participating in instrument play. We have talked about how music is processed in the brain, how it's processed globally. All regions of the brain are activated. Some would even say your brain lights up like a Christmas tree when you're participating in music. We talked about music and movement, how rhythm primes the motor system for movement, about how music can keep us active longer into life. We've heard about how we can, when we walk to an external beat that's similar to our usual cadence, that we can walk better and more efficiently and have better balance. And we've learned that you can play musical instruments without investing a lot of time and money in training. Now, as a music therapist, I have had a considerable amount of training, but that doesn't mean that you can't go buy a tambourine and play. So I would like to now just share a little bit about my business. Oak Song Music Therapy and Consulting Services is a business here in San Antonio. My phone number will say 512, but I do not live in Austin. And I would love to have you contact me if you are interested in perhaps providing some music programming for your residents in your senior living community. If you are interested in individual music therapy, in this video we've really talked about group music therapy, but individual therapy is also very powerful. In individual music therapy, we can really hone in on what your goals are for your loved one or your patient or yourself, and work one-on-one together. But it'll look similar. We'll do singing, movement, and instrument play, but it'll be one-on-one. And I also offer consulting services, and that would be if you are interested in finding out more about how you, as an activity director or as a caregiver in your home or with a different clientele, can learn how to use music better. I can help you put together a consultation package for you if you're interested. So thank you for listening, and I will see you in a future video. I like to shake it, shake it, shake it in the morning time. I like to shake it, shake it, shake it way up high. I like to shake it, shake it, shake it, shake it in the morning time.
Through the music therapy program at Boston Children's Hospital, patients and families work with our clinically trained staff of music therapists on a variety of different goals and objectives. When a child engages in music, they are often changed by music. Music therapy can create space to grow, provide an opportunity to communicate without using words, or be the difference between isolation and connection. Boaz loves music, and he always has, and after he had his stroke, a lot of his emotion went away, and so when they came and started playing music with him, he started smiling more and more and being happier. It's been great for him and for me. Want my stuffing tambourine, or do you want the big tambourine? These interventions can improve motor, speech, and cognitive development or rehabilitation. Way up high in the apple tree, 3 little apples smiled at me, so I shook that tree. You can do it. Ooh, that was very nice. As hard as I could. Do more. Yeah, that's it. You're holding it. Can you pull? Pull. Good job. Oh, way up high in the apple tree. 2 little apples smiled at me. He shook that tree as hard as he could. Good job. Music therapy at Boston Children's Hospital can promote coping skills, empowering patients and their families. Good job. Oh, mommy's gonna try. Mommy's gonna try guitar solo now. Music as a therapeutic medium can offer support during all phases of treatment. This song is called Friend. The music therapy program at Boston Children's Hospital prides itself on being clinically focused and patient-centered, building healthy connections through music. I'm appreciative of the hospital for allowing this type of therapy for kids. I know for him it has made a huge difference.สำหรับการเรียนในวันนี้นะคะเรามาสรุปบทเรียนกันสักหน่อยดีกว่าการนำดนตรีมาประยุกต์ใช้ในชีวิตเนี่ยในทั้ง3ด้าน3มิติที่อาจารย์ได้พูดถึงมิติแรกคือดนตรีที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนาดนตรีเป็นสื่อที่ใช้ยกระดับจิตวิญญาณให้สามารถเข้าถึงพระผู้เป็นเจ้าได้ดนตรีกับการศึกษาปัจจุบันต่างประเทศทั่วโลกได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาดนตรีในทุกระดับตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงระดับอุดมศึกษาเนื่องจากดนตรีมีคุณลักษณะที่เอื้อต่อการสอนมากมายเช่นทำให้เกิดความสนุกสนานนะคะทำให้กิจกรรมการเรียนการสอนนั้นมีชีวิตชีวาดำเนินไปด้วยการมีประสิทธิภาพก่อให้เกิดแรงบันดาลใจจูงใจให้เกิดความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการรวมไปถึงดนตรีสามารถนำมาใช้บำบัดรักษาโรคได้ซึ่งศาสตร์หนึ่งที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือดนตรีบำบัดเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการบำบัดรักษาผู้ป่วยช่วยฟื้นฟูสุขภาพพัฒนาสมรรถภาพช่วยผ่อนคลายความเจ็บปวดทางด้านร่างกายและจิตใจ